Bankada Fretilin husu atu kandidatu ba komisáriu foun KAK labele prejuiza ba órgaun Estadu. Sesta-feira ne'e, deputadu bankada Fretilin Joaquim dos Santos Borluli dehan, bainhira Parlamentu Nasionál hili kandidatu ba komisáriu foun KAK nian, maka nia deziste komisaun rekrutamentu, fó presaun ba juís iha tribunál. Ida-ne'e prejudikadu tanba menus de elementu ida. Nune'e bankada opozisaun preokupa no husu ba kualkér aktu ne'ebé halo labele prejudika ba Estadu. Ita atur. Para labele fó prejuízu. Se nia deziste, ou se nia fó problema iha Parlamentu. Parlamentu tenke hili foun fali ema ida troka nia, ne'e bainhira? Servisu la halo tan. Signifika katak nia kandidatu ba KAK, nia KAK. Maka ne'e, se nia kandidatu ba KAK. Entaun nia deziste, mak Parlamentu hili tiha nia, nia deziste ona husi komisaun de rekrutamentu, nia saida da avaliasaun para juís ne'e, para tribunál ne'e. Entaun, prejudikadu tanba menus de elementu ida. Hã? Oh, really? Mai, mai, pare. Mai, mai, pare. Ha'u-nia preokupasaun ne'e mak ne'e. Kualkér aktu ke ita halo, labele fó prejuízu ba órgaun Estadu nian. Ne'e, ita hanoin hanesan ema ne'ebé estadista. La'ós be ita halo opsaun tanba buka han, buka hemu, buka moris. Tanba ne'e instituisaun do Estadu. Instituisaun Estadu ida ho instituisaun Estadu seluk, hili ezisténsia iha rai ne'e ba di'ak ba Estadu. Jadi ita-nia opsaun ne'e labele fó prejuízu, tenke fó vantajen ba organizasaun ne'e atu hadi'a ba Estadu nia moris. Enkuantu Vise-Sekretária Meza Parlamentu Nasionál, Bendita Moniz Magno hateten, Konsellu Ministru submete ona lista kandidatu úniku ba Parlamentu Nasionál, maibé tuir enkontru líder bankada iha kinta-feira ne'e, Parlamentu Nasionál seidauk bele ajenda hodi halo votasaun, tanba Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay ho ninia líder bankada sira sei halo viajen ba estranjeiru. Konsellu Ministru deside ona ema ida de'it, entaun labele halo mai Parlamentu. Tuir ami-nia enkontru líder bankada horisehik, ami labele tau lai ba ajenda kona mós ba eleisaun ba komisáriu KAK, tanba tenke kompletu. Ita hatene ona katak agora daudaun, balu iha auzente hela iha rai li'ur, Prezidente Parlamentu, deputadu sira balu iha rai li'ur, bankada sira hotu. Entaun, ami seidauk bele tau ba ajenda. Ajenda ne'e sei muda bainhira, kuandu deputadu sira kompletu, mak ita foin bele tau, Prezidente Parlamentu foin bele tau ba ajenda, para ita bele ba votasaun. Ita hatene katak governu haruka mak señór Rui. Ne'e mak atu ba iha komisáriu KAK. Governu haruka ema ida de'it para mai Parlamentu. I Parlamentu mós hatene ona katak, kuandu bainhira atu ba nomeia ba komisáriu KAK, karik ka lakohi tenke 53 votus. Antes ne'e, governu liuhusi Konsellu Ministru propoin lista kandidatu na'in-rua ba Parlamentu Nasionál, maka Sérgio Hornai ho Rui Pereira dos Santos. Maibé altura ne'ebá Parlamentu Nasionál la konsege realiza eleisaun ba figura na'in-rua ne'e, tanba bankada parlamentár sira la iha entendimentu ba figura rua ne'ebé governu aprezenta ona. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.